hatutanyamaza kimebeneza. Uliyemuponya Bartimayo Yesu, yale tumekusanyika mahali hapa, unatamani kunena na wewe Yesu, unatamani ukatuponye Yesu, usije ukatuache Baba yangu. Ondole pazia ya machozi, ondole pazia ya magonjwa Yesu, ondole pazia ya daga Mfalme, wakati ambapo tunakuinua Yesu, utawale inavyokupendeza. Bwana Mfalme amani Yesu, ibada ikupendeza wewe Yesu, ibada ikupendeza Jehova Nisi. Wakati ambapo tunakuabudu, unatamani Roho wako Yesu akatuelimisha na kutuongoza. Unatamani Roho wako Mfalme akaweke makao ndani yetu Yesu. Hakika bila neema yako Mfalme, wala tunakwenda ni mali Yesu. Peke yetu hatutaweza Baba yangu, peke yetu hatutaweza Yesu. Unatamani ukatuangazie Mfalme, mapito yametusidi Yesu, mahangaiko yametusidi Baba yangu. Unatamani ukatutangulie Yesu, hakika tumechoka Baba yangu, na sisi tuna roho zetu Yesu, hakika zimewasa mabaya. Tusaidie Yesu, tusaidie kwa nguvu zako Baba, saidia watoto wetu Ebeneza, usawa tumbo wetu Baba yangu, tusaidie simba ya Yuda, usitoka tuache Baba yangu, usitoka tuache tukangamia, usitoka tuache tukameza. Wakati ambapo umetulinda Yesu, hata katikati ya wanyama Mfalme waliona meno makali Yesu, utawaiwaroza watu walise, tayari umetubeba simba ya Yuda, mbele mara kushinda Yesu.